Haaix, mbuo yietc zungv mienh muoz oc. Ih muonz naaiv norm ziangh hoc se hopv norm ziangh hoc aqv. Lungh hmuangx zanc yie mbuo naaiv zungv zunv bix duih mbiungc aqv. Nziex duih borqc mv bei, duih borqc mv bei. Wuov gan zengv lungh yangh se a'kangv duih borqc naaiv, mv bei duqv se ih muonz naaiv duih mv duih. Wuov yie mbuo zoux ih hnyangx naaiv, wuov maaih camv mienh muoz ninh mbuo zoux lingh orqc, zoux lingh maiv maaih wuom. Ih hnoi gorngv taux duih duqv nor yaauc aqv. Yie ziux diqv dien daaih bun mbuo muoz-doic caux yie mbuo mangc. Yie mbuo naaiv lungh eix ih hnoi wuov ninh naaiv se yangh. A'hneiv zungv hmuangx daaih nzuqc baav ninh mv nangc zien deix. Naaiv ziux diqv dien yie mbuo naaiv dorngx dauh daaih bun mbuo muoz-doic mbuo caux yie mbuo mangc oc. Mv deix naaiv, mv deix se jai orqc. Zuonv, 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 zuonv. Ninh mangc mv nangc zien, hmuangx daaih, lungh yangh lorz haic. Daaih yie sueih ziux diqv dien. Naaiv se yangh. Liuz hnangv yie faaux ndau, bieqc ndau gu'nyuoz biauv yie ziux diqv dien. Naaiv, yie mbuo zunv bix zouv lai lorqc. Maaih haaix nyungc lai? La'maeng. Yie mbuo ziex ziangx yietc liuz nyanc la'maeng hnangv lorqc, nyanc lai se daaih kuv. Nyanc lai naaiv se daaih maaih kaqv henv. Gorngv haaix lorqc mienh maanh yiem qiex ziex ziangx nyanc lai camv. Mv nangc nyanc orv lorqc. Ndau guaix qaa maaih deix mbiauh nzaaih hnangv ndau guaix. Yie kaaix. O, mangc buatc nyungc orqc. La'maeng naaiv kuv nyei. Ndau, aengx maaih deix jai gaux, jai jaux. O, kuv aengx maiv yangh aqv orqc. Lamh deix mbiungc aqv loh. Ih zanc naaiv ziangh hoc se juqv norm ziangh hoc. Ziex deix. Naaiv yie huaix nzungh ziux diqv dien daaih bun mbuo mangc yie mbuo nyei dorngx. Dorngx dauh deic-bung, lungh muonz zanc se hnangv nor deix zoux. Mangc mv nangc buatc orqc, hnyouv hmuangx daaih. Naaiv fu'nyimv, fu'nyimv louc zengv faaux aqv. Duqv naaiv ziux mbuo naaiv hnangv. Hnangv nyungc ndaaih ga'ziex siec aqv. Gorngv zieqv gorx yietc norm gu'maeqc lunx zungv zieqv gorx se lauz nzengc maiv duqv nyanc. Ga'naaiv zieqv gorx gu'maeqc naaiv. Zieqv gorx biqv haic lorqc. Hnangv daaih taux nor. Yie kaaix deix se aengx haaix nyungc? Deix se aengx domh. Mv deix haaix nyungc dapv yaangh? Mv deix se yietc bingx go bingx kuv maah, mv deix aqv, mv diuh aqv. Yietc bingx go yietc bingx kuv. Nyanc taux gox zungv nyanc duqv maah. Naaiv oc. Fai mienh mbuo bueix niaa. Hnangv naaic, nor se haaix nyungc? Nor se haaix nyungc? Nor se ziouc sui. Naaiv, njang norm ndorm nyanc mbiv domh oc. Liuz se njang ndorm nyanc mbiv domh. Daaih niaa. Ăn cả quả bên trong vườn. Aa, zuqc ziepc niaa. Maiv zuqc. Ndau naaiv eix nyanc dopc lai. Gorngv zunv ih muonz yie maaih i nyungc lai. Lai maeng. Lai maeng naaiv. Ih zanc nor zungv mienh muoz-doic ninh mbuo maiv zuangx nor zungv maiv maaih nyanc aqv. Nyanc daaih nyungc. Ih zanc nor se cuotv deix dopc daaih, deix dopc naaiv. An nzaauv, an hmei. Mv deix hmei naaiv ndaang nyei. Buov hmei naaiv mbuo ga'ganh. Mbuo ga'ganh nyei dungz. Mbuo daaih daaih nyei hmei liouh daaih. Hitv ninh an nzaauv. Maaih deix mienh muoz maiv nongc, maiv nyanc nzaauv orqc. Maaih deix maiv nyanc nzaauv, maaih deix maiv nyanc hmei. Yietc dauh yietc nyungc eix. Mbiauz mbungv. Mbiauz mbungv fungx baav duqv zuqc meih oc. Yie daix mbiauz maah. Daix mbiauz orv maah. Meih guai diqv dingh nyei. Meih haiz gomv dopc nyei naaiv. Yie se gomv dopc yaauc nyei. Deix dopc fei se guangc wuic dungz. Dopc fei aqv. Meih maiv hiuv duqv deix dopc fei. Dopc fei naaiv. Hnangv kuv zuoqc daaih mbuo qangv haic mbuo naaiv. Hnangv nor aengx dorh zunv naaic mingh mangc gaax hnangv mbatc niaa. Qangv yie mbuo haiz corc nyei wuov, hnangv mbuo wuov. Mv gaengh gorngv zoqc naaiv. Orqc. Sox naamh naaiv hnangv. Nor ga'naaiv hamh haih guinh. Wuov horpc maiv guinh aqv. Ga'deix aengx naaiv, zorqv zoux mingh mangc gaax lai. Duqv oc. Duqv mv nziex aqv oc. Mbuo ganh ziangx dapc mi'aqv. Laengz zingh oc, laengz zingh zuangx mienh muoz mangc zuqc norm video. Yie mbuo maaih mv deix i nyungc like hnangv. Laengz zingh camv, bye.